inhliziyo yami phambi kwakho Yehova liwalami mkhululi wami ukuze ndithethe egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Amen. Kule veki yonke bendibhaqwe ngumkhuhlane. Ndavuma ke kodwa ukuba ndizawuqhuba noko ndabe ndibhetele okanye ndiphilile. Sonke ke siphila ethembeni. Ndiyaziva ndifane ndavuma nje uba mhlawumbi ndizithanda izinto. Kodwa ke uThixo ngumncedi. Sizawubonisana okufutshane kakhulu ngale vangeli yanamhlanje. Andizuya kwezinye incwadi leka Isaya isilungiselela elithuba lizayo, ithuba lelenti, uphinde sincokole ngaloo nto. Xa ndithi sawuphinde sincokole ndithetha ukuthi awuncokela mna. Sizawuncokola apha enkonzweni ngozilo. Noko ke asikazili lezo lothuba ziveki noko ziyabaleka siqonde ukuba uzilo ithini into uIsaya bekucacisa kakuhle uzilo olwamkelekileyo kuThixo. Uyabachaza onke ezindlela zokuzila. Uyasibuza ukuba nzima ke ezo ndlela sizila ngazo zezona ndlela zifanelekileyo na. Nantsi ithethwa ke phaya kwiIsaya 58. Eqinisekileyo uba ke sisoko saxelelwa nguIsaya yonke le minyaka uba masiyiqonde lo nto luzilo ayiyo le nto mhlawumbi sikhule sixelelwa ngayo. Andizukwenza nto ke ngaloo nto ngoba sikangene eluzilweni. Sisemivuyweni, sisekwazisweni nguThixo ngonyana wakhe etyhila uyise. uThixo utyhila unyana wakhe kuthi bantu. Ukusukela ngomhla wesithathu sathandathu kaJanuwari usaqhubeka ke uThixo utyhila unyana. Unyana uyaqhubeka ukutyhila uyise. Isikumkani okanye ubukumkani apha emhlabeni bubini. Is the kingdom of darkness and the kingdom of heaven. Zimbini isikumkani. Yazibona izithu zokuhlala. Ewe. Njengoba kwilizwe lamathawe nendawo sikuyo akuthethwa ngaloo nto. Zibini isikumkani on earth in the world. Okanye ubukumkani bobini. Ukubukumkani obumnyama, the kingdom of darkness. Kukhona ubukumkani bokukhanya. Ubukumkani ke bobumnyama bunekumkani yabo. The accuser, ityhubhu. Kanye ke ndandiba kumthethisa xa singuSathane. Ndingaqiniseki noba leyiphi na isiteketiso kuzo. Ukhona ubukumkani bukaKristu bobini. Sithi xa siphela thina matshetshi andazi ezinkonzo egama lenkosi yethu Yesu Kristu otheni ohleliyo
ephila. Now, kulezongela namhlanje sahluko saziwayo nesi-establisha in-norms zasebukumkanini. Ezi norms zithwe hint phaya kwiTestamente Endala ngabaprofeti amaxhego apha ebukumkanini, kodwa ke mhlawumbi ngokufutshane sithi iTestamente Endala is the law. Qalela apha kuMoses and then kubekho is prophet. So there are two main aspects zokuchaza i-relationship kaThixo nomntu. Zichazwa ngomthetho. Umthetho ugqame ngokugqanyiswa nguMoses. Abaprofeti achaza the same, but bona ba more futuristic. Bachaza izinto uThixo azawuzenza. Zombini ezo nto kuthiwe the law and the prophets, they are together. Ukuze kule Testament Endala kuchazwe ngobukumkani bukaYesu. Ihlabathi lahlulelene ngolo hlobo. Ukuhlaku kaSathana sihlezulwini ekhatyiwe wazokwe emhlabeni, kodwa yeha abasemhlabeni basengxakini. Ngoba uthe awela apha emhlabeni uSathana walibanga ihlabathi. Walibanga kangangokuba xa kuthethwa kwezibhalweni ezingcwele, xa kuthethwa ngobukumkani bobumnyama kuthiwa ihlabathi, kuthiwa ihlabathi linobutshaba noThixo. Ngoba linobukumkani ihlabathi obunekumkani yalo engumtyholi. uYesu ke yena akangowahla kwehlabathi. Uyedwa osuka ezulwini. Thina unfortunately sidalelwe kwihlabathi lobumnyama. Ekubeni umuntu ebe disobedient kwasendalweni, wazikhethela uba kwicala lokuphathwa nokulawulwa ngukumkani wobumnyama. Wadela uThixo. Emveni koba sishunyayeziwe ke, sengasashunyayezwa amaSirayeli lapho phela, sonke sashunyayezwa, saguquka. Sayibona uba obukumkani abuzusisandala. Masiwelele ngapha ekukhanyeni. uYesu ke wanidiza udonga oluphakathi kwezikumkani zombini. uYesu ke abe ebuyile phaya edesert, apho ebeye khona esuke khona ngumoya oyingcwele. Ukuphuma kwakhe emlanjeni iJordani, wathathwa ngumoya kaThixo wamsa entlanga
sakhumbula ngoselibalelele eviki ezimbalwa nje ezidlulileyo. Walingwa waphumelela. Akuphumelela kwezo zilingo uthi ke phaya kuMatthew 4 verse 17 nalo sifundela. Same page nale sifunde kuyo ubana yona. Matthew 4 verse 17. Waqala oko uYesu kumemeza esithi, "Guqukani kuba ubukumkani bamazulu busondele." Nanso imessage azanayo ke uYesu ethunywa nguyise. Iyobukumkani bukabani? Bukathixo. Ubukumkani bamazulu. Ubukumkani babutoni bokukhanya. Yiyo into ayishumayele kathi uYesu. Ayikho enye into aphinde wayishumayele. Uzenzile zonke izinto ukuphilisa abantu. Ukuquleka abantu wathini. Imessage yakhe inye. Ukuba ubukumkani bukaThixo bufikile. Now, uyacela ke in-norms zobukumkani bamazulu, zobukumkani bukaThixo, zobukumkani eze njengenhloko yabo uYesu apha ku-chapter 5. So ntathu kwezo chapter ku-5, 6 no-7. Chaza imo yobukumkani, inhlalo yobukumkani ekufanele uba ubufuna uhlala khona, you conform kwezinto azichazayo. Bengakabi bubo obu bekuchazwa, kodwa bekuchazwa ngemithetho esinokuphila ngayo. Kodwa umnini bukumkani, remember, unyana kaThixo nguye ikumkani. Umntu ke uba nobukumkani ngoba ezalwa yikumkani. Ubukumkani bakhe bukharacterizwa ngabantu abachazwa kwezi verse ezingentla kwale. Abantu abazi-citizens zobukumkani bokukhanya banjengale nto ichazwayo, athi banoyolo ke abantu abanjengezo zinto. Andizuzibiza niyazazi, sasezicengcele zamazwi nako standard ntontoni. Namhlanje siqala ku-13. Emveni kokuba ebize aba bantu abasondeza kuye, qala wazibona ke ezindimbane. Aba bantu balapha isikakhulu zindidi zabantu ababeze ukuphiliswa. Ngamanye amazwi abazanga elizwini, banye ke bayalikalela uthetha kamnandi lo mfo, uthetha ngokuchule. Kodwa isikakhulu aba bantu balapha bazise abantu babo abagulayo, all kinds of illnesses. Kodwa ke badibana nale ntetho echaza into yoba kobu bukumkani ukuba niyabulandela nifuna uba kubo,
njengoba nilapha phambi kwam nje kufuneka nibe nezi characteristics. Ndawuqonda ukuba ningenile kubukumkani. Abanye abantu bacinga uba noyolo ubhekisa kubalandeli okanye abafundi bakhe qha. Hayi, babe khona abafundi bakhe, kodwa babe khona nabafundi ebengekachazi into bangabafundi, ngoba bekacaca into abazinikele. Abanye badibana nelizwi bebezele enye into. Ndikhumbule phaa kutsolo mama Mrs. Paul kanye intombi kaSpolding ebiyithandaza ithandazela abantu baphile. Uthi umuntu ebesisa abantu bakhe aguquke dibane sofumana nabaShumayeli abasekwebeza sabashumayeli bengazange baye esikolweni. Ngoba ilizwi liyamhlawula umuntu noba bengazange kuye adibane naye. Banye abantu baguquka esingcwabeni. Yona nto sishumayele esingcwabeni thuthuzela abantu sibashiye bathuthuzelekile mos kuba ngabe xa ugqithiye kwabantu batheni mhlawumbe bangaqondakali ndizobaqonda emani ndithi abayazi. Into yona nto siyenzayo pha sizele kwaba kufuna sibarhinkele. Bakunjalo ke nangaloo mhla uthi ke zichaza zonke izinto nendlela abantu abablessed ngayo, abantu abanezimpawu azichazayo to this verse. Athi ke kwaba baphambi kwakhe niyityiwa yehlabathi. Ityiwa mosayityiwa yodwa, anjalo ityiwa does something to something else. Ngamanye amazwi abantu abasenkonzweni are supposed into uba bagcinwa benesono, bayahlaziywa bahlale bevakala. Asinishumayeleli uba ningene ezulwini, sinishumayeleli uba niyoshumayela. Niyityiwa yehlabathi nina. Utsho kwabantu bonke. Ngoba babe bevile intshumayelo yabo, uqinisekile ngoba ubafumena abantu lapha namhlanje. Nguye yedwa uThixo oguqula abantu, ayisithi noba ndingashumayela apha ndixhapha amagwebu andikwazi uguqula nomnye umntu apha kuthi. Did you know that? NguThixo otsala abantu balive ilizwi abanikezele kunyana. Bani? Wawuliva ilizwi khona into eshukumayo agqithise uyise kunyana. Sitsho ke sibe ngabalandeli bakanyana, asimlandeli uThixo, silandela unyana esimnikiweyo. Uthi uIsaya sizalelwe umntwana, sinikwe ntoni? So awunawuya ke kuThixo ungayi ngonyana, ngoba ngunyana esimnikiweyo. Uthi phaa chapter 28 kaMatthew athi igunya linikwe mna lonke ezulwini aphi. So umntu othi
uzawuya ezulwini ngenxa elulungisa. Wakwathi umntana phaa kuThixo wasemasimangweni eligusa ucaca uba kukho indoda eselalini engangcwatwayo ngoba ingacawe ingangcwazi zonke ngokusezicawe esifunayo. Baxabana nomfundisi. Akekho nomntu onofana nobani apha ngoba ikholwa phakathi noba ngacawe. Contradictions. It's not what you do. It is what you receive. It's not what you do. It is what you receive. Umntu ozawungena ezulwini ngowamkele unyana. Noba ungalungisa kangakanani na ngokwezitandards zakho. Ukuba ngaba unkamamkeli unyana, whatever ukwamkela is, funa ke ngokuweshop. But funeka wazi into yoba ukuba ngaba awukanikelwa nguThixo emveni koko woyisakele elukholweni lwakho athetha ngalo umbhali kumaHebrew chapter 11. Uyisekile, convicted uba le ndoda kunyana kaThixo. 1, le ndoda yiyo kuphela ngemfundo ezulwini. 2, akekho uba ngaba uyiphosile into yokukholelwa uba uYesu wavuka. Andikayona uba uthandaza uba loo nyaniso ayikakuyisi ngaphakathi kwakho. You don't believe in Jesus. Because you must have faith in him. Ukuze uyakholwa. Ukholwa uthini? Kukweyiseka. Uthetha abashumayeze ngezinto athi niyazi ngosuba kumanyange ona le gama bendifuna. Ngamanyange. Kwathiwa kumanyange uba umuntu ufaka impama phindise, that is justified. Ukuba ukukhaphazile wasusa ilihlo lakho ithini? Because that's justice. Tit for tat. Ubuyakuthuka ithi nawe. Ibisitsho ngosintetha yeTestament endala. I-justification ngokwezitandards zabantu. Esikasithixo istandards sithi ukufaka impama sesumnika ngelinye icala. Umuntu hamba nawe imayile khawukhaphe manje. Funeka wena uthini? Umnike extra mile. Zezasezulwini ke ezo izithandazi zizo ke azichazayo uYesu kule chapter. Noluke ku chapter 6. I-basic yesu we understand ku chapter 5, 6 and 7. Kampesi. Uba ibambanga lo mfundiso andizothi chithothiwa. No. Ngoba asimameli namhlanje sive namhlanje kuphela. That is why you have to read the Bible. Read the Bible. Ngalamini bengise Ginsberg. Bekwesa sifundo sikaHezekiya.
sozwa komkhulu ngiyakhumbula uthunywa kwakhe wayinika incwadi yesongwayo kwathiwa makayidle. You see, you can't witness without eating that one. Into esiyiyo thina kukungqina yiyo le nto ethi niyityunge ngesabatha. Our duty is to witness for Christ. But uba ngaba une-conviction nguYesu akho nto uzayewitness, especially uhambe naye ngenyanga. Uhamba naye ngokholo njengoba sizaguqa apha ngoku kwezi race, samkele isonka athi ndim isonka esedlayo. Uba ukholo uthi gqiba kwakho umntu abenkulu bakhe yenzile namhlanje Kristu bandibona uba ndikhona nasezulwini ndibali uba ndikhona. You don't know sivala njani incwadi zasezulwini ozikhele encwadini uthi ubhaliwe uba ukhona. Xa ungena uguqa apha yintoni oyizeleyo kule ndawo? Imfundiso usiza uthe xwaka because you know awufanelekanga kwakwamkela lo mthendelelo. Lubabalo esithe songa sijike kuwe usamkele njengokusamkela umzimba kaYesu. Ngangendlela enzima ngayo le nto abanye abafundi bemka nethathe yidlani inyama yam nisele igazi lam. Awu lo mfo lezimna kanti babuya umva. Not only abantu babengakholelwa bengamlandeli, even nabo bebemlandela. Yatshintsha ngoku nethi kuthiwa makathi makutyiwe inyama kaYesu. Lutsho yena uthi yidlani inyama yam nisele igazi lam. Yiyo le nto icawa esifundisa into yoba wawugqiba ukwamkela ithi cwaka. You don't do anything to hlala and pray. Yiyo le nto kufanele uba xa sube ku-invokwa the Holy Spirit uThixo umTrinity uba makangcwalise ezaa nto kufanele ukuthe cwaka akho mntu uzolayo. Because isenokwenzeka into yoba bambalwa abantu abenza into yoba uThixo ehle afukame kwezi elements ngenxa yezo ntliziyo ziguqekayo, intliziyo ziyamkelayo into yoba nguYesu lumzimba wakhe awushiye on Thursday. Wayithi institute lesakramento uba ezawubethelelwa. Ngeke bajonge njengamshumayeli namfundisi unoxanduva lofundisa abantu. Ndithi bethu nabantu bengamatshetshi okugonwa zange yabaphosa phi le nto into yoba once into yoba kuthe kwenziwa i-consecration kuyangcwaliswa uThixo usebenzisa izandla zabapristi bakhe, kodwa eyona ncam inguye wehla ehlekwe zonke izonke zenziwe zezandla zomntu newayini evela ngaphapha sethu sinezwa sinjalo. God washes all that and converted in a land totally yakho. Abanye abantu baphiliswa nje ukufika kuphela aphile. Yile nto sesakramenti xa umuntu egula kakhulu bapristi balindele babaphume bayofika bamnike uYesu njengemini yasemnqamlezweni yokuthatha. Ke
kuba ityuwa ithe ayaba nasongo, akuthiwanga ninetyuwa, kuthiwa nintoni? Yothini na ukuvakalisa, ayisalungele nto ukulahlwa phandle kuphela inyathelo abantu. Are we effective witnesses for Christ? Ityuwa iyafana nenye ityuwa. Uba ngaba ayisenasongo uyiva emlonyeni, ukuba ngaba uyityuwa, ukuba ngusenasongo uvuka ngabantu abakutestileyo. Zininzi into ezithethwa ngathi. Qalela koBishop West. Some of those things ezithethwayo zithetha ukuthi abantu abasenabo ubutyuwa. Masithandazele ukuhlala sinesongo bazalwane. Nantso nje qha into masithandazele ukuthini? Ukuvakala. Ityuwa ayiviwa ngengxolo, iviwa ngantoni? Nge-taste. Isenses zakwamoya ke ayilolwimi uthi uyitheste physically. Ukumvela umuntu lo xa sibe emnandi athi xa ethetha ingasangayeki, taste ubuncwane bakhe, isiphiwo sakhe, into ayiyo ephilisayo phakathi kwabantu. Yiloo ngexesha beshiywa befundisi abasithi kule rhamente sithi make kuyomnye omnye umfundisi, somehow ithetha into kufuna simane sizifuna thina befundisi. Kuthi uba ngaba kwi-MU kufuneka kuyothatha isithethe sangaphandle because kutheni bangajonga akekho umntu onasagresa. It means membership ayinabo ubutyuwa. Thatha i-effort ukuthi masiyenza inapha ekhaya asinamali yokunika umuntu into envelope okanye whatever you call it. Nithi intoni? Imali asinayo. Hayi, kuphela ubutyuwa kwaba bantu bakhoyo ekhaya. That's when you say not to it tastes bad. Zero. Ngoba abantu bayiqhelekisa baniqhelela ngaba lingathi kangathethwa noma bethithini. Ngoba ngexesha lithethwa ngumuntu ongamcacelanga. Niyityuwa ngehlabathi. Yesibini into ayithethayo uYesu apha, nina ngelukhanyiselo lwehlabathi. Umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Kananjalo basibanele isibane basibeke phansi kwesitya, basibeka esiphathweni saso, sikhanyisele bonke. Ivalile. Myelezo nje ndinawo uba sicengacengane
zikhona izinto onoziva pha kuwe kunjalo nje uthi ungekaphumi napha endlini uziqonde into yoba heyi ubutyiwa bam andiqinisekanga ngabo. Wena ngokwakho uziqonde into yoba akho mntu ononcoma ngobukho bam phakathi kwabo abantu. More than 30 years ukule cawa usifunde abantu aba bandijonga njani, bandithatha njani. Yakabuza ke ndoda enkulu, abantu aba bathi ndibani? Nina nithi ndibani? Abahluka baba bantu bathetha ukubona nje kuba kugqitha lelo iphilisi. Xa unobuzwa Sabala fike nje le ndoda kuthiwa yibona ngathi ifana nalamhlanje lelibona ithi kucima ndibani? Ikubuza wena Sabala engakuvundi yazi into yoba wherever you are uwedwa uYesu uyabuza. Uthi ndibani? Awunawuqala ngulo mbuzo xa utheni une-conviction ngento okuthiwa uyikholwa. Faith, not a belief. Faith. Ifaith ukwazi into yoba uYesu weza evela kuyise uzawuhlangula wena kunjalo nje wandihlangula. Nathi kwenye indawo ngishumayela okanye sincokola kwindawo nje generally yabantu, uthi lo tata asuka amakholwa nina sibhetele gqithi kule ndawo ndithi zozube bhetele mnam soziqhada sozofane nam. Ungena Yesu uzowuthi ufana nam, forget. Ungabokoyika mani ngaphandle uyazazi nawe uba awuqinisekanga ngawe. Athi kubhetele kwathina singakholwayo unani into esenziwa ngamakholwa. Ndithi ke mna kandiyenzi loo nto, ngaba kwenu enza le nto uthethayo. Into ebalulekileyo ukuba singazidebhiseli, singehlisi i-relationship yethu singaqiniseki ngayo ngoba sizamajaja. Qiniseka ngantoni kakhulu? Uqiniseka ngantoni ke? Ngokuba ungumntu we-compliance. Yazi ke kubekho abantu abaziqhayisayo aqhayise le nto uba akazenzi ndithi la wethu ngawuyenza mna loo nto leyo yandiza imali. Uthini? Hayi, lo andinawuyenza mna loo nto leyo. Awulibali wena uxabanisa okanye uthini? Ukhondema lo mntu uthetha naye kanti ukhondema wena because it means you have no faith. Awuyazi le nto yenziwa by the collective uba awuyazi into ndizawucinga uThixo. uThixo uyenze ngabomi into yoba abantu abakholwayo badibane. I think it's chapter 9.
Bandiphazame verse 22. Phakathi chapter 9, chapter 10. Kwincwadi ekuthiwa uMahebe. Ningakuyizeli ukuhlangana. Bona kumuntu oqhelileyo seliyibona mosindaphi ubhalwe khona. Xela mina ngona senzosidangaphi. Kandisazi notes noba siqhili ibhodi lithi laqhawula samakhaya nazokuhlokodisa kwexhathi ithengqathi sala yakho. Yabona kwakugcwala izinto ezininzi zaphezulu. Ukuba ngaba ungumfundi weBhayibhile, ukuba kuvela into eyi-attack, source will provide the answer. But if you are not used to reading your Bible, I was umfundisi njani xa kuvela into. Ndithi ke benisithi eGinsberg masiyikela ncwadi. Xa ngithe into ebendiyizisile kuba makudliwe le ncwadi inencasa. Yiyo esomelezayo, yiyo esixelelayo, yiyo esinikiweyo uba sifunde ngalo Yesu. Ndiyakhala ngemini ngisuke ndithi khawuze ibhayibhile yakho. Ndihambe nayo. Qinisekile. It wouldn't even be 20%. Alikho mos sizomamela phasi sijonge naphaya xa ufuna. Awuguduka. Awuyazi noba ibhayibhile yakho owawuyinikiwe. Iphi. Ayikho enye into i-primary source yakho ngaphandle kweBhayibhile. Ethi noba wedwa athethe ngawo Yesu eBhayibhileni. Akomeleze, womelele, uhlale unesongo. Inzeba ukwazi uqina. Into lebantu bafuna ube nesongo. Into umuntu the next person must feel you. Kuyivemo sento ukuthi I feel you. Bathi abantwana kwezinto ukuthi I feel you. Uzama ukuthi ngiyaqonda ndinawe. Awunjalo ahleke komnye intombazana ngabe uyayazi. Kufuneka sifilane. Abantu abakhonza eSt John and St. Charles must know one another. Uyazi uba ndinganengxaki uba ndithethe nobani izawusombuluka. Ungathi wo uzawuphunga ngayikofu. Bendithe andiphilanga.